Shabbat Shalom, haton na tanan. Shalom Aleichem, kamurayawan para tag sa nga kinabuhi. Hinaut unta da kita maupay nga panlawas ngan maupay nga panginabuhi. Itato niya na parashat sab. So, tinikangan han Sefer Vayekra or Leviticus, Book of Leviticus. Hashem iya ganyak na ni Moshe nga magtutdo ang mga balaod han paghalad or korbanot ham Israelite am Israel. Ang parashat sab nagtitikang kung diin ni Hashem ging yayak na ni Moshe na suguon Aaron nga naniya mga anak about han mga balaod. Kay ano nga yana Moshe iya ginyaknan Aaron nga niya mga anak about han mga balawdan korbanot or mga halad nandiri kabugusan ng Israel, nation of Israel. Ang baton hini kay kaurugan ang mga balaod hini nga para siya balaod para hit mga kapadian kuhanim. Ang para siya Vayekra nagyaya ka na atong kung paano ngan san-o ang mga bin Israel, children of Israel magdadarahan era mga halad. Yan na ini nga para siya liwat na ang last nga para siya ang parashat Vayekra about han mga tawo, mga ben Israel, children of Israel. Yan na liwat ang parashat siya nagfo-focus para han mga balaod para han Kohen Gadol nga nan mga kuhanim, mga anak ni Aaron nga mga balaod nga kailangan nila may baroan in order para era serbisyo Bet HaMikdash or Holy Temple mahimo nera tama nga pamaagi, holy nga pamaagi ngan patigihap ang Torah nagyayakan nga kailangan ng mga kapadian, mga kuhanim, kailangan maging maingat nila, kailangan nila mag-hinay-hinay, maging extra careful pagdarahan era mga ula. Bisan pa man dere hera wala nila makukuha nga mga karne, meat hiton nga offering. Aton imaginon na mga usakitahan mga kapadian. Yan na ang mga kapadian, kitang mga kapadian nga daan aton night shift nga aton Holy Temple, ano tat bubuhaton? Ano taton makikita na pangingitaan ano taton
pamamatian. Kumparahan mga kuan noy san damo nga mga Israelites nga nabisita Holy Temple or Bet HaMikdash han aga, han Bet HaMikdash han gabi mamingaw. Iyada ko nga massive nga portahan nga nakaabri hit aga pero pagkagabi ginsasadhan. Waray padi nga naglalaksi para pag-sprinklean dugo ngadto misbeyak or na altar nga ginihimo la kada aga. Hinabula hagabi ang pagsunog han mga korbanot. Atong gihap na ang mga barefoot waray na mga nagpakatiil nga mga kapadian naginihirap paglakat sugad aton bisan pa man gabi. Ang lugar nga na aton ginaagian nagguglaw hang kalayo ngadto han bawbaw han altar nga kung diin didto ginsusunog ang mga halad. Bugos nga kagabihon ang mga parte-parte han mga halad nga ginbutang ngadto altar nga dahan aga na susunog nga dahan altar pinaagihan holy nga kalayo. Nga dahat pagkaaga haros na tanan han mga korbanot or mga halad nasunog na ngan mga abunala. Habang aton ginkikita ng kalayo nagliliyab na amaze kita kung gaano kadamo ang mga halad nga nasusunog ang kalayo nga magiging asyan ebidensya or asyat magahatag aton idea kung gaano kamahalan mga Israelite nga mga tawo ang Ginoo ang naghimo aton makikitan nga ang mga kapadian iba-iban era mga kadako. May da higtaas, may da hagbobo, may da maggasa, may da magtambok. Pero anera mga panapton nga kanang kapadian sakto nga kumbaga perfect. Sakto anera mga panapton nga waray bisan usaha nga slave nga hilaba or haligot. Bisan anera mga sulot ang mga panapton han kapadian tailor made. Ibig sabihin talaga naka-fit talaga, kumbaga eksakto para kada tagsa nga padi. Pero
Actually, ginsadya talaga ang era mga panapton. Bawat bado o espesyal nga panaptonan mga kapadian ging himo iton batay han iya sukol. Waray tinatawag na mayda usa nga one size fits all. Example, mayda medium, large, and small. Nga, di ba, sa kadalasan, ano, medium, large, so dito, dere. Kumbaga, arakat ko. Pero, anera talaga, sinukol talaga. Batahit, tagsa-tagsa nera nga sizes. So, at kinagahon kinagahon before nga sumidlit ang adlaw, makikita naton nga ang mga kapadian naglalakaton ngadtuhan rampa kaya an kuhan an ano ka pa iton an misbeh kan altar man niya tubangan may rampa diarya stairs but rampa, so bagian slope hiya nga slope nga agyan. Yan na may dara nga silver na shovel nga nagutay nga pala nga silver. Kung maka kung narat pa kadto na igba, kung ato narat igba kung ato altar iyara ging kukuha ang adtuhan ilaro man iyara gini scoop iyara ging kukuha mga abo. Ang makikita naton nga nalo sa dara nero mga silver shovel, mga pala nga gutiay nga nan mga kapadian gindadaraan mga abo ngadtohan floor han east side han rampa. Kini nga serbisyo gintatawag nga Teromat Hadishin or setting apart the ashes or paghipos sa mga abo. Ano makikita naton nga mahinabo may da milagro. Amazingly, ang mga abo nga nakadtuhan floor nagmilagro nga nawara. Bagay haragin swallowed han tuna. Ang milagro after han service han teromata dishim or ang paglimpyohan mga setting apart han mga kuanan mga abo nahinabo kada adlaw. Ang Ginoo Hashem hirani aton han time nga may da Bet HaMikdash, Holy Temple. Ang mga milagro na hinabo kada adlaw. Imagine nala nga anong feeling nga nangangadi ka na maaram kang nga ang presensyang Ginoo adto. Ang lugar nga kung diin natahan milagro na hinabo kada oras. Asya to nga kaya no kita nga naggulat induro about it pag rebuilt paghim utrohan Holy Temple ang Bet HaMikdash. Kaya mahimo na nga niton ang Ginoo ang presensyang Ginoo rani utrohaton
nga na siya final na kuan temple. Ang milagrohan mga abo usalahan damo nga milagro nga nahinabo ngadto ha Beit HaMikdash or Holy Temple. So ano ang mga milagro nga nahinabo ngadto ha kuan Beit HaMikdash or Holy Temple? Ha panahon hit summer mapaso ang durot panahon. Pero ang mga karne ang mga halad diri nagi-spoiled. Diri na kukuan nagpapanos, diri nasisira. Nganan ang gawas sa misbeyak abre ngadtuhan langit. Pero bisan gaano kakusugan oran ang kalayohan altarhan Beit HaMikdash diri napaparong. Ang pilar han aso nga nagtitikang han altar na tipaigbaw diretso ngadto ha langit, ngadto ha bisan gaano kakusog ang hangin. Baga kung makita di ba apo kung di ba it kuan it aso basta makusog it hangin baga na nasisway hira kung tipakain it tuyog it hangin. Pero an aso nga nagtitikang han altarhan misbeya kung diin ginsusunog ang mga halad an iya aso nag diretso la diri na apektuhan ang mga hangin diretso la yang nati palangit na experience na ba niyo nga tumindog nga dahit usa nga puno-punuan nga bus or puno-punuan nga train or rush hour train. Asya iton it kuan asya ito ano ka pa ito it sitwasyon kada Yom Kippur or Day of Repentance ha Holy Temple Beit HaMikdash damo ang mga Israelites nga adto. Pero natanan kung nagbabaw daw nira nayo ko tada ulo ngadtuhan floor nga during han Yom Kippur musab may dasakto nga espasyo para ha natanan para magbaw. Dili la nga nakakagbaw daw nira may da extra nga empty space kada usa nga tawo. Kasi doon mga pera nga mga milagro nga nahinabuha Beit HaMikdash. Ang Terumat HaDeshem gintatanggal ang mga abo ang mga nasunog na mga korbanot gutay lang amount. So mapapakianan naton kung kita magpapakianan nga langin manan kadaman nga mga abo kay ano ka pa iton imagine na lang nga daan mo ang mga abo nga waray na room para magbutanghin mga sungo firewood.
So gigakain man ang iba nga mga abo kay ginga ani ba nga kadamanan is sidehan kanan rampahan misbeyak ang iba nga mga abo gindadara ngadtuhan gawasan Israelite camp ngadtuha desyerto han mga time han Mishkan and Mishkan bagayahan kuan desert style nga kuan kay ato man hara desyerto tan era liliwat-liwat nera kung hay nera ato gihap era gin papak up pero nara din install papak up nga install pero ang may Holy Temple may na permanent nga kuan ang Ginoo kung hay niya dwelling nga kung niya presensya adto ang maghugaw nga mga panapton siyempre ang mga kapadian nga naghihipos ang mga abong adto ang altar siyempre niya sulot worn out na nga kuan big dick huna ana sulot so ano ka pa iton so dere aniya normal lang nagigagamit pag nga aniya normal niya special nga panapton para pag-serve sa tuhan Holy Temple o Mishkan dere ang pinaka kuan kay kung asya tayo gagamiton edi magkakahugaw daw nga dere kuan dere to respectful nga ikay special nga panapton mahugaw nga during nga nag-service siya Bitamic Dash Holy Temple or so ani yung susulot lang worn out lang nga big dick na nga keep the fire burning myths ba ito or ano ka pa ito merit or mahuri ko net myths ba pag to do something to pagbuhat in something na may da kaakibat nga merit so myths ba it pagbutangin kahoy firewood ngadto ha altar or misbeya para ang kalayo parang kalayo magpadayon ang kalayo nga ton altar diri pwede nga maparong ngadton ang Holy Temple kada aga may tulo nga pilesin kuan mga kahoy na naka-arrange ngadtohan altar ang usa para dako large fire nga kailangan na kuan parahan mga halad ang usa nga pile para ang mga coals nga kailangan ibutang ngadto golden misbeyak para pag burnhan mga incense ang ikatulo liwat nga pilehan kahoy para han pagpa kuan nga diri maparong ang kalayo han altar ang siyahan nga halad ang adlaw kada aga ang tinatawag na tamid bag-o nera dadulon ang tamid ngadto ha altar may duha nga lugs na kailangan dad-on ngan ibutang ngadtohan main nga kalayo tapos kung era naman dadaran afternoon na tamid ang last na nga halad ang adlaw era na liwat bubutangan ang duha nga two lugs ngadto ang kalayo ang mensahe Torah waray special nga mitzvah para ang paghimon suka para
didto mag-inukoy la. Diri gihap mitzbah para maghimon shofar para la patunggon makausa. Yet ya ini nga parasya may ada mitzbah para to keep han kalayo, to keep the fires nga magsiga, always nga magsiga, nga permi sunghaning kahoy parang kalayo dire maparong. Ano man it mensahe ton para aton kitaon ang mga tawo nga nagdadali ti pakadtot bus, pero may hira on fire nga makasakay yung bus. So before pa it makuan, before mabot pa it bus adto na hira, di na naguhuna-huna about ibang mga bagay. Ito ka kung nga makakuan talaga makasakay. Pag lalaksi hira nga kuan asitera nakapokus nga dira na mabayaan it bus. Kung asya ito nit mga tawo nagbebehave para makasakay yung bus, nga ano man ulit may ano dapat at himuon, ano it karoy gipahibaro haaton it about liwat it pagserbisyo hit Ginoo. Dapat always kita on fire, always focus. Wala kiniisip na iba kundi magserbisyo at Ginoo. Kailangan naton dapat we must keep the fire burning. Remind aton nga rasyon it Ginoo dapat sugad. Papaano nangangadi? Papaano gimbubuhat ang mitzbahan lulab nga nesrog? Or papaano pagkaunan matsaon pesak? Or papaano paghibaruhit Torah? O paano pinagihit grabe ka feeling it excited kanduro ngan may burning desire. Kailangan ara kita be on fire to do Hashem's will. Kitaw nato ng kalayohan bonfire, leaping, jumping up toward the sky. Dapat asya ito at paagi pa kung may natin oportunidad para pagserbisyon at Ginoo, leap up and jump to do it. The Torah's message and mensahe ang serbisyo, ang atong serbisyo para ang Ginoo should be with burning desire. Sugadahan kalayohan altar, always burning. Hiding out in the oven. Once long ago, during han Bet HaMikdash, nga during han tindugban Bet HaMikdash, waray pa rubahan mga enemies. Ang mga kalaban asyaan may control land of Israel. Nagimirahin evil nga balaod nga ira ginhimo nga illegal magdarahin kahoy ngadto ha Bet HaMikdash or Holy Temple.
Ibig sabihin kung waray kahoy, waray kalayo nga dun altar. Kay may naman mga guards nga atot mga karsadahan para naguhulat nga makadakupin mga Israelites nga magtatry nga magsmagulhin kahoy ngadto ha Holy Temple or Bet HaMikdash. May daw sa nga pamilyahin clever nga mga Israelites nga nahimo makapagdarahin kahoy ngadto ha Bet HaMikdash right under the noses of the guards. Ibig sabihin umagi era pero waray nera kadakop. Papaw nera nabuhat? Paano nera nabuhat? By hiding the wood right out in the open. So, ano na naging buhat? Naghimo-harahin mga hagdanan, himuhin, kahoy. Nga era ginsasaklay nga dan era mga sugbong nga nagta-travel hara pakadto ha Jerusalem. Hangin stop hera, kumbaga may checkpoint, stop by the guards. Yung pakanan hera, ang tipakain hera, gagawin. Era gimyayak nun nga di-explain. Kailangan nerahin kuan mga hagdanan para mag-gatherhin birds that nga dere makukuha out of reach. So kailangan nera gumamit hinagdanan. So kung naka-konera, agi na hera han checkpoint ang mga guards. So era gin disassemble na. Nga era gin daraan mga kahoy ngadto na ha altar. May da istorya nga kuan nga ano ka pa iton, may usang ano ka pa ito ni hardware. Ito nga hardware nalulugi kay damot nagpipi ng kuan. Pipian nga watt ang sasaplip. Kung ano, plies, martilyo. So ano ra gin buhat kung ano damot ng kakawat nga tutira ko sasaplip kay wala man. Pero CCTV camera dati. So ang tag-iyahan kuan warehouse. Kumuhan nga magkuhanin kuan. Magharin security guard ba para sa mag-checkit mga nagawas nga mga kuan na mamalik. Asa to na hinabo. May dakon nga usa nga tawo pagkitan ko han usa nga kuan han pagkitahan security guard nga bagan pipil ko talaga niya nga may pipinang ngawat talaga niya nga kuan ba in nga tawo paggagawas niya may kuan may baras nga nakabutang nga tun wheelbarrow isip ko diya may dagon ni nakabutang nga gin kawat na lawat tin shoplift nga tong iya gimbutang nga ton iya gimpalit nga baras idi siyempre ipapanginanon baras waray talaga niya nakikita waray bisan usa nga bisan raisang nga total romit baras nga tong butang nga tong wheelbarrow waray niya natatadan pero may na talaga niya feeling nga asa na nabu siya naluwat asa na adlaw siya naluwat atong lalaki may dara na luwat nga wheelbarrow nga punuhin baras iyang siya ng baras ano ka pa iton ay dakuan ano ka pa iton
wala talaga na natatagal nga bisan anong nga nakatawo nga ton baras iyan ko kakaptang iyagapin kukuan lawasan lalaki kung may dagin suksok nga tot bursa or ano nga tot sapatos ano no wala talaga niya na tatadaan umaginan kuan pera ka kuan pera nakaadlaw damo nakaadlaw yan pero maraman kuan an guard no ani feeling talaga pipinangawat talaga nga tao pero di rin niya makuha kung ano itong kikinawat maram ko diya may datagang illegal nga nahihinabo pero di rin maaram kung ano nahihinabo so at one time parang nag-give up na ang security guard yung makan security guard sige dere ko na ikaw dere ko dadakpon or di ko ikaw ano ka pa iton ipapanish or kakasuhan, papakasuhan, bisan ano anim gimpang kuha dati, tubtubyan na. Basta sumat mo akon nga kung ano tayo mo pipinangawat nga ni kay siyempre security guard manggod ako siya mataktrabaho nga ni pero di ko makuha pero maram ako naabot ako nga bilan mo talagang kukuha sanglit kung magsusumat ka akon di ko charge bisan ano nga kaso nga pero di ka na makakaguturo ano kuan deal sige lang ngiritan lalaki sige deal so maringan security ano yung kikinawat niyo mo kay kikita ko man permanente ano mo wilbarong punong baras wala ko man nakikita nga itong ilarom ano yung pipinangkawat ka na lalaki ano kung yung kikinawat ano wilbaro ngayon ano yung pipinangkawat itong warehouse ano yung papalit ano baras ano wilbaro ano iya kuan ano wilbaro ano iya gin ano ka pa ito ano iya gin kikinawat nga itong warehouse so asya gay panahinambungan ni mga guard ano ka pa ito nagdadarayang kuan iragin check mga Yehudi and mga Jews nga dadara na iyo kami naman bawal man magdarahin kahoy nga to kuan Betamik da siya Holy Temple para imo nga sungad to altar misbeyak so na buhatan usang nga pamilya nga klebar nga mga Yehudi tawag it mga tao mga Israelites nga adto naguukoy Yehuda ang siya nga ang tawag nga Yehudehi kuan Mordecai so anahin so i-checkpointaran mga guard han mga guards nga ton agian di rin okay raman rason nga gamiton nira hagdanan para magdakop-dako ng mga tamsing nga dire nira maaabot after nira makalusot ngadtohan ko ang checkpoint hindi disassemble na niraan mga kuan ana mga ladder na nagdanan nira ginhimo ngan asya dadara nga to nira Holy Temple so as ito hiding out in the open pinaka delikado dok pinaka safe nga lugar kung hanit pinaka delikado asa na imagine ko ano sa nga kuan ba usang nga yatot nga nakadton ilaruman duha nga tiilhan misay wala makakatara tuloy nga yatot di mo nakakabiling pero an yatot nakadtulan ilaruman tiilhan duha nga tiilhan misay so asya iton the most dangerous place is the most safest place so hiding out in the open right under your nose Korban Minka ang para siya nagdi-discuss about mga nga mga detalyehan Korban Minka so an offering inihan afternoon offering so and commits and fistful nga kailangan an makaon hini nga mingka afternoon offering nga kung hanin ni kakaunon ato ni discuss na nga mga balaod nga dahan para siya bayekra
So for the first time, nahinumduman niyo ano yung excitement nga ano bugto nga iyagin nakakuan hiya aniya tefillin iyagin sulutan niya tefillin ngayon may ulo ngayon niya may wala nga kamot. Imagine an excitement ngan kalipay han usa nga padi kohen nga iya gimbubuhat nga serbisyo ha Holy Temple or Bet HaMikdash for the first time in his life. Kumbaga niya first experience nga magserbisyo ngadto ha Holy Temple. Siyaan nga adlaw, special gud ang doro, once in a lifetime nga offering na kailangan niya dadon iton nga adlaw nga gintatawag na Mingkat Hinok. Kada adlaw ang Kohen Gadol nagdadarahin Mingkat Havitim. Yan ay nga halad nga iya gindadara gimbake into 12 nga tinapay nga wari pampatubo. Ngan ini iya ni ginsunog an unom nga tinapay ha altar misbeya kan an aga ngan pagka afterhan aga an morning time iyagin dara iyagin dara an other nga hasaling nga unom ha kulop beforehand afternoon nga tamid. An Mingkat Hinok ngan Mingkat Havitim ang Kohen Gadol gin prepared hin parehas nga paagi. Ano't ba hinabo kung ang dugo hanhatas nga gini-sprinkle nga ready pag-sprinkle nga to misbeyak nga nag-splash nga nag-stain nga dahin bisan diin nga cloth or leather. So ang stain ginga nawawash o pinaagihan usa nga special nga cleanser. Ining cleaning process pwede lang ibuhaton ha sa kubhan, courtyardan, Bet HaMikdash. Holy Kashering. Kaya nung nga dito kita pwede maglutohin kamets, pots on Pesach. And pots nga totally nga malimpyo bisan a morsel of kamets waray nga to sakob. So ano ang problema? Taste and rasa. Kaya ang rasahan kamets na absorb ngadtohan walsan pot. So ano't mahina po kung if you cook kosher for Pesach, for example chicken soup in kamet's pot. So ang mahina po, the soup draws out the kamet's taste nga na-absorb nga itong pot's wall. So there niya magiging kosher. That's no good. Asya ito na there kita we have a Pesach pots. The pots walls are kamet's free and so will be the soup that we cook in them. So ang karnihan korban han offering is cooked in a pot. Ang balaod na kung ang may karne ang karnihan halad na kung diri kaunon ang karne nga halad ha tamang nga kuan panahon baga schedule time ngayon ang buya nga nosar nandiri na itong pwede ito kaunon rasan nosar ma-absorb ngadtohan walsan pot. So ang mahinabo di na nat magagamit na liwatan kuan
di nila magagamit ano ka pa iton an pot again tubtub nga matanggal naton ang nosar taste or an spoiled or pagka sira pagka kuan. So siya ito marirelax naton. Example, may da kaldero nga gimpanusan. Example or whatever. Kaldero yung panusan, yung kanon, panusan yung hinkuan, in kanon or whatever kanon na lang mas madali. So napapausa kita nga bisan naton bisan naton na limpyo ano atong kuan kanon pero may nagpapanusan kay no daw la ginugasan ko may mo pero sa sunod na kanon na siya lagi nagpapanos ang rason kay an siyahan nga panos nga kanon ang nagpanos siya ang ibang nga mga kuan liquid nang ginabsorbhan kaldero. So kung bisan nimo iya ginlilimpyuhan may dalagi mga bakterya nga o mga an liquid nga na-absorb nga tong kaldero. So kailangan nim paano nim kailangan karon edi dapat pakaladkaran nimo it kaldero butang nim asin or suoy para ang mga na-absorb nga mga ano ka pa ito nga mga liquid or panos or bakterya nga tong kaldero matanggal. Para pag sunod pagtuon na mitkan on dire na mapapanusan. So sugad gap nga ni kung example bawal it hamets or it hamets may dapang patubo nga nga example tinapay bitang pampatubo yeast bawal iton. So may naging luto nga to dati ato lagyap sa hindi pwede gamiton ng kaldero nga gamit ang kaya ato lagyap naka-absorb mga wall. Paano man nato matatanggal ang rasan panos nga dat usa nga kaldero? Kung ang kaldero ang pot gamitan metal. So ang ibubuhat naton, ibubutangan naton nagkakalugkad nga tubig nga nato na kinilimpyo ang pinaagihin matugnaw nga tubig. Ang tawag ini nga proseso Mereka o shetefa. Dipping completely in boiling water and rinsing. Once nga matapos na yun, ang pot pwede na gamitin. Pero siya daniyaya ko nga dapat pakaladkaranhin tubig nga mapasok-pasok. Para ang mga na-absorb nga dahan walhan kaldero matanggalan mga bakterya. Unfortunately, di rin natin matatanggal ang nosar flavor nga dahan clay pot. So, di rin mo tiya mahihimo nga clay. Kay it clay, bisan ang tim ko nga ito tulagya pito niya. So, kung net, hindi mo na pwede makuha kaya siya at may hinabuta iya. So, pwede lahat na makuha basta metal. Kurban Asham. Ini nga para siya nagata ng instruction about han Kurban Asham. Sugadhan should be shifted. Nga ang parte niya susunod nga to altar misbeyak ngan kung hinot pwede kumaon. So ini nga mga balaod istoryahan na nato na para siya ba Yekra ang korban toda usaya nga taipit sila mim. Gindadara ito nit usa nga tawo nga or Thanksgiving offering. Gindadara nito sa nga tawo example may nakasurvive yan usa nga trahedya. Example or na uli iya may daniya kuan karamdaman na uli iya or napreso hiya tapos nakagawas na hiya or
di kang hiya usa nga delikado nga journey, example la desierto tapos nakatalwas siya o di kaya na kadtuya ha kaburot nga anhit dagat nga naruba niya kuan tas nakaligtas siya nga mga kuan nga mga yun nga mga tawo kailangan magpasalamat at Ginoo para han pagprotektaha iya. An word nga toda means thanks. Ay, di ako nasa nila toda raba. Thank you very much. Raba means very much. Toda means thanks. Dadarahin ni tawo nga kung di na niya kinabuhi na salbar tikanghan usa nga seryoso nga peligro. Kung usa nga tawo nagdadarahin thanksgiving offering or korban toda, kopin nalano kung may donut thanksgiving ano. Pero yan na damot mga ginsubalit mga Katoliko hit mga offering ha Torah pag sa thanksgiving offering na ginbubuhatin nila at problema la iti ginbubuhat idolatry puro mga rebulto rinihin ala mga rebulto mga patay na tao kung ano-ano nga grabe ka kuan seryoso nga da ako nga problema gusto mo magkuan advice ko kung kuan gusto mo mag-kuan Thanksgiving offering siguro mag-donate ka na lahit mga kosher nga mga organization para sa kuan Bezrat Hashem kan Rabbi Misraki kan Rabbi Tovia Singer mga organization nera kan Rabbi Mendel Kesen damit mga kosher nga mga organization nga itera mga organization or mga organization itera gimbubuhat holy mga maupay mga serbisyo talaga kan Hashem kung dito mo lang ito i-offer hit mga simbahan or mga kuan tawo nga waray binuhat puro pwede puro magkuan mag-spreading kalurungan example kadto nimhit magkuan ka ida ka mag Thanksgiving offering kadto mo nga to hit mga foundation example ito foundation para hit mga kabayutan or katumbuyan so imbes nga kuan nga i-bless kat Ginoo it course lugod it Ginoo to makukuan dapat mag-isip ka nga magkukan ka kung Thanksgiving offering ikadto na lahit kuan hit mga kosher nga mga organization mga yeshiva mga kabataan nga kukuan kailangan hin financial kay siyempre kailangan nila expenses para era pag-aram yung mga kabataan nga mga Yehudi nga mga kabataan nga itera pamilya pobre la tapos itera kinabuhi mag-aaram lang Torah so wala man gud nira kuan siyempre may damang gud bayad gihap nga tot pag mga yeshiva so para akon kung ako magkukuha akong Thanksgiving ngadto na lahit mga kosher nga mga organization Bezrat Hashem nga tot divine information kan Rabbi Misraki nga tot outreach Judaism kan kuan Rabbi Tovia Singer or kan kuan Rabbi Mendel Kesen siya tak mga nakukuan nga na o kan Rabbi Nissen Makur mga kuan siya na nakukuan nga mga ano ka pa iton mga kosher na mga rabbis itera mga organization nagbubuhat talagang Avodat Hashem or service para hit kan Hashem para hit Ginoo so ibig sabihin di rin nakukuan ti mo di rin nangadtot karautan ti mo kuan iti mo ano ka pa iton ako kung kuan la pero adin na ako hunahuna pero ang tahan akong pagkakataon so dito
Asya takbo buhaton. Kung kuan maram. So siya mga advice kung magkung ka Thanksgiving nga duit mga kosher organization ayot mga foundation nga puro lagyap kalurungan gin kukuhan. So mga tukal at karungan imbis nga napapasalamat ka Ginoo nag mag to donate ka nga tot organization nga kung diin against it Ginoo ti ra gimbubuhat. So imbes na pasalamat ka nangangalas ka naghahatag ka lugod din kang ngalasit Ginoo. So sheton. So save from danger. May da mga tiyempo kung diin hiya siya yung gipoprotektan usa nga tawo para usa nga peligro. Example, ang usa nga tawo nga masakitin duro tas na ulian. Usa nga tawo nga napreso tapos nakalaya. Gawas, excuse me, barok ka siya. Usa nga tawo nga umagihin peligroso nga kuan, peligrosong journey or nga tapos nakakuan niya nakaligtas nga nakaabot yan destination nga kuan safe or usa nga tawo nga nakasurvive in usa nga kuan peligro example nag crash accident grabe nga crash accident nga delikado talaga duro ruba-ruba ng sarakyan tapos buhi ka pa so mga sugaditon alam mo talaga magkuan ng Thanksgiving offering. Tapos pwede gihap mga suditon dela Thanksgiving offering or kuan kurban toda pwede ka gihap mga dihin special beraka ang berkat hagumel. Ang berkat hagumel ginyayakan according han kadaman nga mga opinion mga sages after example after humugdon nahan kuan eroplano or example survive ka in serious nga kuan traffic accident or other dangerous situations not just animals besides sa mga hayop nga gindadara parahan korban toda or Thanksgiving offering ang toda gihap nag-i-includehan kuan halot toda may da tulo nga different types of non-hamets na loaves in kuan bread nga usa nga type han kamets loaves so kalot toda 40 kalot toda are made using 20-tenth epa measures isaron of fine flour after han to the services ma-complete may mga illustration pero di ko mamakuan nga illustration ba so ay siya tiya tsura may the kamets lobes may the boiled lobes may the lobes na tas may the whoppers after han kuan to the services ang mga kapadian tataganin usang matsa kada usahan tulong nga types han matsa nga one kamets bread besides certain portion of the meat so maliban han karne han offering ang rest pwede kaunon was eaten pwede kaunon han ko nagdarahan owner pati niya mga sangkay nga iya gin-invite nga para pagbulig iya pagkaon nga pag-celebrate and pagpasalamat ang Ginoo para ang pagsalbara iya. So ano ka pa iton? So ang time limit han tapos pagkaon hini nga mga pagkaon tubtob lahan until han medya ora han gabi
han next day. Oh, no, dere han next day but that day. Tubtub lang medya oras ang gabi hiton na adlaw nga kung diin gindara nimuan imo halad. So ano mensahe ang Korban Toda or Thanksgiving offering? Kaya nga antora impapag na karuyag nga magdara kita hindamo nga mga loaves or mga tinapay, bread, kaupod han Korban Toda. Ngan hinubait makakakaon hindamo para kuan haligot lang nga panahon. Asya ito whole nga point hindi nga kuan Korban Toda. Since nga ang owner dira niya kaunon kaya kaunon na tanan nga iya gindara. Siyempre damo gud man bread tapos ang meat. So ano niya kailangan buhaton? Kailangan niya invite damong mga tao para mag-celebrate. Celebrate iya. Kay para in that way damong mga tao at mahibaro nga ang Ginoo ano ka pa ito naghihimong mga milagro para salbarong kita mga disgrasya. May daw sa nga tawo nag Thanksgiving ba? Nagpakuha niya, pa-celebrate ba hiya Thanksgiving iya kuha niya. Nag-ano ka pa ito nagpakaon Thanksgiving niya kay kumbaya ano ka pa ito nakakuha niya nakakuha niya na anong tawag iya na kumbaga na nakagawa sa hospital tikang han usang kuan ano ka pa iton ha vehicular accident kaniya wala kamatay so kaniya nga invite hiya para Thanksgiving para Ginoo pasalamat iya nga salbaran niya kinabuhi taganin second life. So siya to nagkuhan niya nag-invite yung mga sangkay mga relatives mag-celebrate parahan kagawas siya tikang hospital okay buhay pa hiya grabe ang nahinabon niya sa rakyan kunot na kunot pagkatapos pagka next day na liwat ano sa nga tawo nga usa nga mga guest nga to niya kuan nag-imbita liwat mushi oh asya kaya ako ang gagihap niya nakon ano ka pa ito vehicular accident nga kuan ano ka pa iton akong kagap di kang kagapa disgrasya nga nagta-Thanksgiving kat Ginoo akong kagap ko magsusumat sa din man la nasarang iya nga iya ko nakadamo na nag-inagi-agi ni nga karsada wala gud ako di disgrasya sang nagpapasalamat ako ano ta bubuhaton maghuhulat pa ako nga madisgrasya pa ako asya ta papasalamat ako bisan waray pa nahinabo. Yes, eton. Hindi, so I don't know how dito pero may point gihat. Diba, kung mga mo pagyan nga, pasalamat ka nga, wala pa nahinabo. Salam ka kung ano tim kuan. Nga, kakaluyang kat Ginoo. Ang mga ampadi nga nagbubuhat hinda ko nga importante nga holy nga trabaho ngadto Holy Temple or Bet HaMikdash. Kailangan niya mag-focus kung ano tiyo gimbubuhat nga kailangan niya maging maingat, maging meticuloso about it. Iya giniisip habang iya gimbubuhat it iya abudat Hashem or service to Hashem. Kung nag-iisip yan maraot nga mga kuan siyempre mga thoughts set tao come and go ito tapos instant la diri mo tiyo mo kung masinga pero may kuan ito so mahina ruruban ni yan offering so
may nabo ang korban magiging pigol. For example, let's say may usang padi or kohen nga iya gimbubot ang kuan putting the blood han kuan korban hatat on the misbeyak, yes, kumbaga. Tapos habang iya gimbubuhat ini iya giniisip diyak nakakahulat nga kauno nini nga karne parte ni nga karne nga hatat tomorrow afternoon, which is after the time the meat is allowed to be eaten. So ay mo yan terrible nga sayop. Pinagihan ni maraot nga thoughts or iya maraot nga hunahuna an korban an offering nahimulugod nga kuan pigol ngan kailangan sunugon ngan sala itong para kaonon. So, para mahimo nga kurbang pigol, ang kohen kailangan maghunahuna certain nga specific points of the service nga pagbutin nga mga bagay para hindi nga halad past the time limit. So anong puntuhan serbisyo nga anon mga una-una nga makapaghimon kurbang pigol? So siya nin mga kuan niya guidelines ang mga una-una nga kung ang kohen ano sa nga padi nagdarahin offering correctly pero may daniya ginunahuna nga habang iya gindadaraan halad or korban may himuhiya ini nga pigol kung aniya plano pagkaon nga korban past han kuan schedule nga time limit or nag-uuna may daniya plano nga pagbutang han partihan halad ngadto ha altar misbeya after the day it was shifted. So sheton ang mga specific points during nga kung ang usa nga padi nga diri may not have these thoughts are during shikita. If it's an animal or melika, if it is a bird korban, kabala, when a kohen is collecting the blood of the korban, hulaka, kung ang kohen nagdadarahin dugo nga to misbeyak, matnat dam, kung ang kohen nagdadarahin kung nagbubutang hindi ko nga to misbeyak, parahan korban mingka haladhan afternoon, ang mga puntos parahan mga kohen nga dere pwede nga shouldn't have the wrong thoughts are when he does the kimitsa nga kung yung bubutang ang comments into holy spot kung nagdadaray himpat nga to misbeya kung iya bubutang ang comments nga tuhan kalayo. Warning, kadosh or holy, handle with care. Ang libro, ang sefer, kailangan nato ni handle differently with greater respect. Diri ordinary nga libro kay whole hiya. Usa nga example Torah, Kumash, Tanak, mga holy books, mga kakamim. Kailangan diri mo i-treat as same hit iba nga mga libro. Example, may daning mga libro nga mga kuan, mga libro nga iba nga dere about holiness. Apat diri mo pagsagol-sagolon. So once ano sa nga bagay giset aside for Betamikdash para Holy Temple para ihatag nga tuhot Ginoo na ihimo ito niya nga kadosh or holy.
Ngan gititrata differently than non-Kaddish food or non-holy food. Example, dere pwede kaunon ang halad that became tami. So, dere mo pwede kaunon daw kuno it mga halad nga dere na kuan na halad nga impure nga bawal gihap forbidden pat usa nga tawo pagkaon or pagkapot in usa nga offering nga nahimo ng nga tami. Ibig sabihin, example, kung may korban ka offering tapos may time limit tapos lumagpas na, dapat ang instruction dapat kaunon na iton wala na masala next day. Impure na ito, hindi na pwede ko ano. So ang kailangan mahinabo ang mga impure na mga korban diri na holy, kailangan na sunugon. Dili na pwede gamiton ibang kaparaanan. No eating blood or certain facts. Dili pwede kumaon, dili kita pwede kumaon hin kuan dugo in usa nga hayop. Asya ito nga ang karne patihan ang karnehan manok nga tikang grocery store nga bababad asin, tubig nga may asin or ginbubutangan nin asin kay itnay hinabo basta nga ni usang karne usa nga karnen manok or something na hinabo itdugo na gawas itna kuan. So before lutoon kailangan igbabad it asin. Years ago, this salting to get rid of blood was done at home, hapalay. Tapos ang fat, tambukan mga hayop, kailangan tanggalon by a professional. Pero kada balay ito sa nga kosher home, ang Yehudi, ang babay, ang Jewish woman, Yehudi nga kuan, Yehudit, I think Yehudit. Maram na pag-kasher damit, pag kuan paano isusok ngadton asin, paano i-rinse properly. So siya iton. Pero nowadays natanan nga karne ginkuan neton hiya, gin-kashered before we buy it in the store. May mga kosher symbol na nakakuan. Kailangan may barot mga kosher trademark. Soak, salt, and wash. So, paano nga paagi nga ang karne ginka-kashered para gumawas ang dugo to get out the blood? Siyahan nga paagi, kailangan nimo isok ang karne hamatugnaw nga tubig for half hour, tungan oras. Kailangan ang bugos nga karne adot ilarom tubig na kailangan waray sticking out nga tubig, nakalublob talaga for half an hour. After ang karne na taken out na han tubig, nagawas na tubig, i-rinse naton. I-rinse, kumbaga, i-rinse naton ng tapos, ika-covered naton hit salt. So, ka-covered naton hin coarse salt or kosher salt on all sides. Kailangan na it must be covered complete. It must be completely covered on all sides. Kailangan nakakuan talaga in asin. So tapos kailangan ang karne pasagdan anay to rest
cause in the salt blanket para usa ka oras on a board with holes in it or a slanted board so that blood can drain off. During that time, an asin is working hard removing the blood from the meat. The meat is again washed well to remove all salt and any blood sticking to the outside of the meat. So, siya pagkuhan it. Kung magkuhan kang ano, sampol, iihaw kan manok. So, para matanggal, kay bawal man kaunon it duguhit karne. Karnin baka, karnin mga kosher na animal. Ayaw iton nga mga baboy kay tayo iton. Puro mga tayo ginkakaon nitong, tayo tiging bubuwad-buwad. Wala iton kuan. Pating kakaon, kemikal. Ang puro let sakit darahit kuan. Sanglit, kung asa hindi kinaon ni mahugaw, utok itaw, giging mahugaw pendoro. Habang it manghayop na ko sa nakaon ng banwa, kuan dere kuan edi asya gipit nga ka mo kung gal gihap dere kung atim kakaon asya tim nahinabot tim lawas kay nagiging parte to tim lawas sanglit bawal kumaon at bawal so asya iton nga so kung kuan kang kain kuan in manok so buhaton lubluban nga tubig for half an hour after half an hour tukan mo ya ka-covered mo yahin salt, coarse salt or table salt na tanan nga side nga dahit kuan ano ka pa iton salt blanket usa ka oras so pag-prepare pala usa 1.5 hours na pagkatapos iton after iton ikukan na babanlawan na para tanggalon ang asin tapos ang mga dugo nga nagkagawas nga dahan lawas at na karne or chicken. Oh, asya na to niya. Kosher na. Kaya waray na padugo-dugo. Chopped liver. Ang chopped liver, popular nga Jewish dish parahan mga Ashkenazim. Mga European Jews in nila. It is often served at kiddush, wedding, and bar and bas mitzvah. I don't know bas mitzvah. Pero siguro ganyan bar mitzvah dapat. May damong pamilya nga gakaon nila during hit Shabbat daytime meal. And liver, damoy dugo. So, and pag asinin salting alone does not get it all out. Siyempre, liver, damo-damong dugo. So, instead, it must be roasted over a fire. And liver, again, lilimpyuhan, so salted, then roasted on an open fire and washed again. Then it can be eaten. Roasting liver smells delicious and tastes even better. Kurban Shilamim. Ang parasya nagdi-discuss about ang perang mga detalyehan Kurban Shilamim. Sugadhan porsyonan karne nga kailangan ihatag ngadtohan mga kuanim o kapadian. And then describe ang tinofa service and Shilamim, ang mga balaod nga nagme-mention nga gindiscuss nga dahan section ng Kurban sila ng Parashat Bayekra nga dahan last nga parasha. The story continues. Yan makato kita we're going back to the story of the Israelites in the desert. Almost a full year ang hinabot di ka nga nera pagbaya Egypt, Mitzrayim. Daon na hinabo. So much has happened.
na eksperyensya niran damo nga milagrohan kerat yam soup. Or yam means ocean, splitting krayat soup, splitting of the sea. So, tapos nakaon ni Ranmana, spiritual food ti kang halangit for 40 years. Ngan gin-atake ra, gin-atake ra, tas era ginperdian mga Amalek. Amalek nga dahan usa nga war. Tapos na-receive nera ang Torah Har Sinai or Mount Sinai. After nera pagkarawat ang Torah, na kasalaherahan golden calf and kuan ang gold na kuan baka. Himoshe iya ginpusdak iya ginbuong ang siyahan nga lokot or tablets nga tikang at Ginoo. Kay aging pakakataniya nga mga tao na i-celebratehan baka nga kuan golden cup. Tapos ang mga Israelites nagbasol, nagbuwataran tisyoba or sincere repentance nga nan ikanapulo ka adlawhan Tishrei or Yom Kippur, ang Ginoo ginhatag kan Moshe ang ikaduha nga lokot or tablets. Then for the next few months until ika-25th Kislev, ang mga Israelites pisindoro para paghimuhan mga damo nga parte, different parts of the kuan Mishkan. Patigapan pagtahi ang mga bigdiko na or ang mga clothing ang mga kapadian, mga kuhanim nga susuluton ni Aharon pati niya mga anak para hanabudata siya ngadto ha Mishkan. It's time, the time para ang Mishkan ay assemble. Ang mga kuhanim mag-ibaruhan era baraan nga serbisyo ang Mishkan. Tapos ang mga kuhanim ang trabaho dedicated para pagserbihit Ginoo. Ang date was 23rd Adar, exactly 1 week before Rosh Chodesh Nisan. So, hinaman ito mag-performance service sa Mishkan. And later, the Beit HaMikdash. So, Aaron and his descendants, the Kohanim. Kadakong honor para kan Aaron. He was such a sadik, a righteous. Para Ginoo nga gimpili hiya, pati niya mga anak, para ambaran nga serbisyo pudat Hashem, Mishkan. Dako ka wonderful nga ka-importante nga trabaho. Han ni Moshe iya ginyak na ni Aaron han maupay nga balita nga iya napili. Ano dalan iya feeling how excited and happy he must have been. Lipay-lipay bakan sobra pahit nagdawgit loto. Now what happened? Actually, that is not what happened. Ang hinabo, Moshe kilani ya i-persuade o kumbensyon ni Aaron para akseptaron ng trabaho. Kay Aaron, very modest siya, very haughty, modest. Iya na feel Aaron niya na feel nga diri ya kuan karapat dapat. He was not good enough
para itsugad nga trabaho nga holy nga dako ka importante nga posisyon sa Kohen Gadol or High Priest. Pero ang kamatuoran, Aaron kuan hiya karapat dapat hiyahan hiton nga kuan posisyon nga hiton nga holy nga trabaho. Aaron very special. Anot naka kuan na iya kaya niya naging special. Asya ni an usang nga baton ngan usang nga word, usang nga baton, usang nga pulong. Shalom. Shalom means peace. Aaron was a man who made peace. Hiyat nagahatagin peace between it mga Israelites kung may delito tagsa-tagsa, hiyat nagahatagin peace, hiyat nagsusulbar para magkamiadahin peace between husbands and wives nga may da mga arguments. So it made sense na para piliyon hiya para pagbuwatan Abudat Hashem or services nga kung diin magdadarahin peace kamurayawan between han mga Israelites ngan kan Hashem nga tuha langit. 7 days. And the 7 days before Rosh Chodesh Nisan, 1 week before Rosh Chodesh do sa head of the month Nisan, Moshe, Aaron, nga niya, ang mga anak ni Aaron, nagstay dira ha Mishkan, iton nga semana, may deheton tawag, special name. Yung tawag ito nga Shevat Yemi Hameluim. The 7 days of dedication of the Mishkan. Iton nga mga mga panahon, Moshe la. Only Moshe ang nag-serve as a Kohen Gadol or High Priest. Moshe gya pa naghimuan services. Abudat Hashem services that would make the Mishkan holy and that would make Aaron and his sons fit to serve there. The Shevat Yemi Hameluim ginidiscuss ni ha weekly parasha ha Sefer Shemot in parasha Tetzabe. Getting ready. You can getting ready. So asya niyan gitutduan ni kuan. Siyempre kung first time it may hinabo, wala ka alam-alam. Aaron nga niya mga paano bubuhaton. So siyang gitutduan ni Moshe, tas si Moshe gitutduan ni Aaron nga ni ani mga anak kung paano ang mga serbisyo ha Mishkan. Inon mga trabahoan mga kuanim kapadian. Kataphan the end. After han kuan 7 ka adlaw ang mga Israelites went to sleep ito nga gabi, so for excited about the next day. Adlaw kung diin may da kalipay ngan selebrasyon. Adlaw kung diin ang Mishkan would stand in all its glory. Kahimayaon. Ansahan nga adlaw ang Mishkan. Imagine na ang Mishkan kung asya ito ang place kung diin ang divine presence and presensyang Ginoo adto. However, though great things did happen that day, it was also a day of tragedy. Ano ang terrible nga nahinabo hiton nga adlaw? Asya ito taton istoryahan hit next nga parasha. So asya ito nagtatapos ito taton parashat Sab. So yun nga mga parasya
nakapokus parahan mga loss mga service parahan mga kuanim kapadian. So anong kan, grabe ka kuan no, grabe ka opay ba kung may Holy Temple. Kapag kung kita kadaghan offering aton appreciation paghatagin pagpasalamat at Ginoo na nabuhaton. Ang mga tao dati grabe ka kuan para pagkuanan kuan bisan kung dira sigurado hira nakasala kailangan hira magdarahin guilt offering sugad ka metikuloson mga tao nga ira talaga giniisip nga dira makasala ngan bisan di kung dira hira sigurado ta mga sala kailangan nira magkuanin guilt offering. Sa mga tao kuang kita no kapayton bagan makuri para aton nga kuan nga diri makasala kay saring pa man ni Shlomo Hamelek nga there's no man nga nihiyat kalibutan nga kuan perfect kay kita ginanak la kita we are born from a woman tikang usang nga babayi ginanak la kita tikang usang nga babayi. Ano ibig sabihin tikang kita mortal nga tawo tikang kita usang nga drop in mabaho nga drop in liquid nas nahimo kita nga tawo tapos itat katapusan at kinabuhingan niya Word of Travails lugar kung diin mahimo kitahin alikabok ngan mahimo kita nga pagkaon paret mga ulod ngan kung oras na para matubang kita ngadto heavenly court hino kita nga maatubang haatubangan hit King of Kings nga bisan it mga heavenly angel ginpapamamalhas kung nakoneret hit presensya at Ginoo asay pa ba kita nga mga mortal la kita nga tawo nga ano to aton mapifeel nga imagine nala kung nakatukat usa nga korte tapos ikukuang ka na magkakamiadan nahin verdict kung tipakain ka tipakadto ka lang ito tipakadto ka impyerno ikaw mismo it magkukuan accounting hit mga gimbuhat. So para haton nga mga tawo nga kuan nga maiwasan naton pakasala isipon naton nga may mata halangit nga permi nga nakakakita hain nga lugar it pwede taguan it tawo nga diri makikita nit Ginoo ngan may datalinga nga permi namamati it aton mga ginyayakan nagkakagawas nga mga pulong it at mga baba mabastos buyayaw mga istorya nga waray gamit mga chismis na atanan iton nababatian ngan natanan nga aton mga deeds nakalista recorded in a book kundiin it's either reward kita or ipapanish natanan nga aton mga aksyon natanan ito na hinumduman it Ginoo waray bisan usa nga imo mga aksyon nga diri na hinumduman it Ginoo bisan kita dako bisan kita guti bisan kita sikat bisan kita diri
Baruch Hashem. Natanan it Ginoo nakikitan niya natanan. Waray guti, waray dako, waray sikat, waray diri, waray pobre, waray reko, natanan kita. Ngan kung ginpapanis kita't Ginoo, punishment nga kung diin ginpapanis kita it aton lawas nganhi nga kalibutan, aton lawas ginpapanis it Ginoo, or ipapanis kita it Ginoo pinaagit aton kalag nga adto it word to come, para it word to come. It's either kung papanis it Ginoo, papanis kita nganhi aton pinagit at lawas, o papanis kita at kalag. So asya iton. Makuri diri makasala kay tendency tao maging supreme, maging di ba bisan nga ni kung kuan tutduang kita nga kita highest it kuan hit chain, food chain, kita mga tao kita superior it natan nga ginhimot Ginoo. Ang embedded aton mga inclinasyon nga kuan, so maging hambog, maging gusto maging makarit, gusto maging waray na mga tao nga gusto maging humble. So makuri, pero sa ring paman nga ito sang nga tawo makapito mapapakdol nga makapito liwat nga matukdaw. Asya itot matadong na tawo. O siya nga matadong nga tawo diri na give up. Diri na give up nga diya na surrender nga yun pala tawo la kita. Born to a woman. Kinanak la kita usa nga mortal nga tawo. Nagpakasala usahit aton mga kuan. Asya nga ni nga pasalamat kita nga it Ginoo mayida kuan gift ha aton nga makapagsalbara aton. Asya ito ni tishuba, it sincere repentance itat mga sala. Imagine nala kung hino kita nga ano ka pa iton, waray naton kumbaga hino ba kita nga magpapakadakadako kita, hino ba kita. Imagine nalat usang nga serum nga adat yung mga palad nga bisan ano ting buhaton, bisan niya gumuliat diri mo ya makukuan, di mo mababatian, kaya ni mo mula yung dating kamot sa nga tubak. Kita ano la kita matahid Ginoo nga para kita mag-isip nga kala natong kung hino kita nga tao la kita nga tikang kita putrid na drop, mabaho nga drop, tikang itat mga amay nga mo kita nga tao. Tapos ano atanan kita katapos-tapusan na aton pagkaon la kita para hit mga ulod mula kita nga tapo-tapo nga nasya atanan nga pagiging arrogante, pagiging proud, waray masasalin, waray ni madadarahiton nga duhit kung mag-ato na kita maatubang na kita heavenly court. Imagine hala itim sitwasyon nga ginaabrehan it libro kung diin nakarecord itim mga gimbuhat ngan ikaw mismo it mag-a-accounting it natanan na ginhimo ano imaabaton
nga haros sa tanan nga im ginyayakan puro mga sala nga wala ka pa nababatayan nga im gimbuhat nga maupay. Halos mapupuno na. Damuan na ko ang sala taas waray ni mayayakan nga maupay anot im mafe-feel. Ginlilitis pala tim sala. Naguti ka ng duro, nagtikaguti ka na. Nanggugugti ka na. Nga agitim kakulba, agitim kaawod. Nga ano daw lanak gimbuhat nga tumbuhi pa ako. Hintagaan akong damong pagkakataon Ginoo, pero ginkarag kula para mga ware ka kwenta-kwenta nga mga bagay. Naging hambog ka, kay damo tim mga kwarta, nga naging hambog ka, kay mahusay ka o gwapo ka, nga kung diin, ni katiting waren nim contribution kay no kagwapo kuan ka kay ginanak ka nga sugad na. Pero tim paging arogante, imo iton hinimuan. Pero tim kagiging kahusay, kagwapo, kabaltok, diriton imo. Iti mo talento, diriton imo. Pribileyo ito nga ginhatag aymat Ginoo. Ginhatag ita imo. Usa nga pribileyo, usa nga sumpa nga usa nga oportunidad. Depende kung paano naman gagamiton na im skills or talent. It na im kahusay, tim kagwapo, tim kabaltok. Depende kung paano gagamiton. Kaya kung gamiton naman ito karautan, magiging sumpat ha imo. Sana waray ka nalang naging sugad kay diri ka sana aasta nga sugad hiton. Pero kung gagamiton naman ito maupay nga baraan nga kuan pamaagi para pag-impluwensya at kaupayan, oportunidad itong para imo para mag-merit hit. Example, may danim tao nga ma-impluwensyahan nga maging maupay nga bumalik it Ginoo, pagtapod ng pagtuod it Ginoo, maging maupay nga tawo. Kung iton hiya nga tawo maging maupay nga matadong nga tawo, may dakagapit makukuha haiya merit ngan maya adit nga dahi mo. Nga niya kalibutan, aan kita atong purpose nganhi. Ini nga kalibutan, ano ba't aan niya kalibutan nga kulang paret Ginoo nga kailangan nit Ginoo nga hiyaman naghimong buhos nga kalibutan. Ano tim hino ka ba para magkuha natanan nga ni kalibutan ginhimot Ginoo? Ano la it kailangan nit Ginoo nga ni hatong kalibutan, anulat usa nga bagay nga waray ngadto halangit nga kailangan nit Ginoo. Diri niya nga kasing kailangan pero ano it waray ngadto halangit nga anya kalibutan. Pero marang kita ngayon nga kalibutan ginhimot Ginoo na tanano, ano it waray ngadto? It waray ngadto halangit, it fear of heaven, it kahadlok halangit. Ginoo diri kita gimpupugos. Kita tototokan nga. Sige, di ka nga kumuha sugadinin. It fear of heaven diri kapot nga it langit. Kay aada ito desisyon hit tawo kung mahadlok at Ginoo diri. Asya la ito nit waray ngadto langit. It fear of heaven, aanhi nganiya tuna ngan aadaton haaton kung mahibaro kita kadlokit langit or dere nga mahibaro kita tumapudit Ginoo nga iya it na mamalakad it na tanan iyat nagpapadalagan itat mga kinabuhi. It dere la kaputit Ginoo itaton fear of heaven. Kaya kung kaputit Ginoo fear of heaven, kahadlo ka iya,
Banga nakitayan mga robot. Di ba? Ano it purpose? Di ba? Purpose pat mabuhay kong sugad nala. So it kahadlok it langit, fear of heaven, kahadlok it Ginoo. Itim kahadlok it Ginoo, diretun waray bisan gimbubuwat it tawo maraot or maupay nga nakakaapekto hit Ginoo. Nga, example, maging salbahe kang duro, maging murderer ka, naapektuhan mo't Ginoo. Di mo maapektuhan Ginoo, Ginoo perfect na. Bisan waray ka, bisan buhat nim kung ano-ano, di mo maapektuhan Ginoo. Kung maging buotan ka, maging maupay ka nga tawo, maging kuang ka, maapektuhan mo't Ginoo, dere, waray nim may dudugang hit Ginoo, kahit Ginoo perfect na, bisan waray ka pa. So kaya ano man kailangan maging matadong ito sa nga tawo. Ano man kay ano man. Kay natanan na imo gimbubuhat para ha imo. Kung maging maraot kang nga tawo, it punishment, ikaw it magsasuffer. Ikaw, diret iba, diretim kag-anak, diretim mga sangkay, diretim mga close friend, mga asawa, ikaw it magkukon hit burden hitim mga sala. Ngan kun maging matadong kang nga tawo, mahibaro kahit kahadlok it Ginoo, iwasan nimo it maghimon sala, permi ka magbasol tim mga sala. Ayon na kita nga mga tawo, di rin naton permi nakikita at mga sala. Kay makuri identify atong kay minsan at huna naton tama natin bubuhat sayop ngayon. Ang litmas maupay nala nga adlaw-adlaw kita mga ngarot at pasaylot at mga sala. Kay kita nga tawo di rin nakikita at kalugaringon. Kay makikitan mo ba itong sarili nga mata? Makuri. Maging matadong ka nga tawo, it makakabenepisyo ikaw mismo. Ikaw it makaka-experience it pleasure, it reward, ngit igahatag kay mo't Ginoo. So, asa aton isipon nga dere kailangan kita't Ginoo. Kita nga mga tawo it may kailangan it Ginoo. It kapatawaran it Ginoo at kailangan. Kay kita nga mga tawo ginanak la kita at usang nga babayi. Ibig sabihin ginanak la kita at usang nga mortal. Di kang kita ha mabaho nga liquid. Ngan aton place nakakatuan kung mamatay na kita, lugar kung diin pagkaong kita't mga ulod. Ngan isipala itsirom nga alatimpalad. Bisan ano tim buhaton mabubuhat ni maiya. Isipat tim kalugaringon maatubang kahit heavenly court. It King of Kings, Master of the Universe. Naghimo imo. Ya. Hain nat imo kahambog. Hain tim pagiging arugante. Manggugugtikan durong adto. Makakatuok ka. Tim kaawod. Tim kahadlok. Hit glory hit Ginoo. Ngan tim kuan nga maaram ka kung ano't mahinabuhay mo. It punishment nga nagulat para tim gimbuhat ng mga sala. Ano pa kaya it mga tawo nga gintagan hinda ko nga puder nga niya kalibutan. Mga person of authority, mga opisyal. Una-una dire lehera accountable para ira mga sala. Para gihapit mga sala hit under ha ira. Kung presidente ka, accountable ka gapit mga sala hit imo mga opisyal nga under ha imo.
Sanglit it mga tawo nga adahit place of authority or adat mga opisyal nga posisyon. Dire iton privilege. Burden iton kung maaram lahira maggunahuna. Burden iton kay iton nga mga posisyon na eraging kakaptan. Accountable hira parat mga tawo under ha era nga it mga salanira maad nga duha era. Sanglit dire harumamay it maging opisyal or person of authority kay dire la iti mo sala iti mo burden pati it sala it andera imo. Sanglit mga tawo yan nga ada ang mga opisyalis it gobyerno yan na person of authority ada otoridad una-una nira I'm great, I'm powerful, I'm influential kay ako't nakalingkod yan hat kuan na posisyon ng kapangyarihan. Asya ito nit deception hit power maopay pa it wine it bino nga imo giniinom kay nakakasabot ka nga nahuhubog ka na, natatamaan ka na. Pero it kalasingan hit kapangyarihan diri ka nakakasabot nga lasing na lasing ka ng yatim kapangyarihan. Sugad iton it kuan impluwensya hit pagiging hubog hit kapangyarihan. Diri ka nakakasabot nga itim bubuhat ngayon waray na ngayon diri na ngayon tama. Mas maupay pat irimnon kay nakakasabot kang may tama muna. Sanglit ito sa nga wise person na mamati hit advice hit mga tawo. Kay ano to sa nga wise person? A wise person learns from everyone. Na naibaro bawat tawo maupay humaraot naibaro hiya. Maaram hiya di rin niya nakikitan tiya kalugaringon. Maaram hiya di rin niya nakikitan tiya sala. So kailangan niya mamati. Ngan ayaw pamatit mga tawo nga mambubula flatterer. Labi na it mga sipsip. Kay asya iton usa nga mga magdadarha imo tim karautan. Magagapiton kuan nga diri ka makakasabot nga hubog na hubog ka. Makarit ka, tama tim bubuhat tatanan, perfect ka siya iton. Mas maigi pa tawo nga imo magiging mga kuan under ha imo nga person of integrity, mga honest, diri makuan, diri nagsiserbisyo para mag-benefit tira kalugaringon pero gusto nila magserbisyo kay gusto nila makabulig para hit kadaman nga tawo. Pero katahat mga otoridad dyan na habawat gobyerno hanatanan nga mga nasyon habugos ng kalibutan. Haros na tanan hubog hit kapangyarihan. Asya itot kamatuoran. Ang lit kita nga mga tawo atong permi hinumduman nga maida mataha langit nga nakakakita haaton maging dako man kita guti makapangyarihan pobre sikat diri tanan may mata nga nagkikita. Waray lugar nga matataguan ng tawo nga diri ka makikitaan.
Ngan bawat ginyaya kanimo na tanan nga pulong nga nagawa sa timbaba, chismis, panraot iti mga tawo, hinambog, buyayaw, binastos, na tanan na babatian, ni huring mo, imo whisper, pinakagutay nga boses na tanan na babatian, na tanan nga gimbubuhat, ginre-record, na tanan na imbubuhat, ginre-record. It's either good deeds or bad deeds. Binuhatan nga maghahatag ha imong kalipayan or binuhatan nga maghahatag ha imuhin kuan kasulubon. Nga natanan nga imgin mga aksyon nga gimbuhat nahihinumduman at Ginoo. Sanglit kailangan naton mamalandong kita nga mga tawo, ginanak lakitan usa nga babayi. Sanglit ayaw kita pagdako-dako nga kuno at mga naaabot ta kinabuhi. Kay hino ba kita? Hatubangan it Ginoo. Hino ba kita? May da ba naton balyo hatubangan Ginoo? Madadara mo ba tim pagiging arugante? Pagiging hambog? Pagiging kuan nimo? Makapangyarihan? Impluwensya? Hatubangan it Ginoo? May intimidate mo ba't Ginoo? Mapaplatar mo ba it Ginoo? Kung kuang ka, sip-sip ka, kung mukukuang ka nga ipaplatar nim Ginoo? Makagbuwa ka ba't Ginoo? Pagbibinuwaan mo ba't Ginoo? Hino ba kita? Sanlit kita mga tao, dapat kita mamalandong. Pero kita mangarong pasaylot at mga sala. Kay tao la kita. Man of flesh and blood. Katapusan na aton, pagkaon la kita hit ulod. Pagkaon la kita hit ulod. Sanglit di rin atong kailangan maging hambog. Di rin at kailangan maging arogante. Kay pagkaon la kita hit mga ulod. Magiging tapu-tapu la kita. Waray na't madadarangan ni nga mga butang nga aton hihingyap nga para aton nga asya na it pinakamaupay nga butang nga imo na tatag-iya. May naka mamahalon nga duro nga balay, yate, sports car, alahas, mamahalon nga relo, o bisan ano pa nga mamahalon. Natanan niton, waray nim madadara. Di ka maaram. It karikuhan nga imo gimpakurian habugos nim nga kinabuhi. Pagsasasaan lahit iba nga tawo nga dirinim kadugo or waray related ha imo or imo mga anak wawaldason la sugad la kadali. Pero katuig bugos nga kinabuhi imo gimpakurian ni tindog. It na mga bagay nga kung ano matim karoyag buhaton nga sugad na nabuhat nga achievement. Pero ginwaldas lahit imo anak usala ka bulan, 2 ka bulan, 3 ka bulan, usa ka tuig. Sanglit kita nga mga tawo. It purpose nat nga niya kalibutan diri pag-accumulatein karikuhan nga niya physical nga kalibutan. Kay diri kita paglulumutan nga niya kalibutan.
diri nat it madadara. Pagkaon lakitat mga ulod, itat madadara it aton mga merits nga nagtitikang hit mga butang nga mag-upay nga aton gimbuhat naton nga paghataghin pagdayaw hit Ginoo, pagpasalamat hit Ginoo, pagserbisyo parat Ginoo. Hanglit asya tigamnan, hinuba kita pagkaon lakita paret mga ulod. Dayawon Ginoo ni Abraham, Yitzhak nga ni Jacob. Amen, amen. Amen be amen.